Ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha masiari a ḓuvha heḽi. Mudzimu a ri tendela uri ri kuvhangane phanḓa ha tshifhaṱuwo tshawe e, ri tshi khou kuvhanganela tshimima tsha mbofholowo ya vhathu. Haleluya. Khuvhangano heinoni ene muṋe wayo u vhukati hayo, Jesu wa Nazareta. Tshe a ḓela o ḓela mbofholowo ya u vhofholola mathubya o dzulaho shangoni. Phisalema 119 verse 18 i ri, Mbonyolole maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Amen. Amen. Mbonyolole maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Amen. Madzanga a re ipfini ḽa Mudzimu. Amen. Hafha ipfini ḽa Mudzimu hu na madzanga manzhi. Amen. Ane tshiṅwe tshifhinga u nga balelwa u wana dzanga heḽo ngauri wa sa lavhelese khaḽo. Kana tshiṅwe tshifhinga wa balelwa u wana dzanga heḽi ngauri heyi bugu wa i dzhiela fhasi. Bugu heyi ine ya vha ya milayo yo itelwa muthu o dzulaho shangoni uri a nga lavhelesa khayo, a nga i fhenḓafhenḓa, u ḓo wana madzanga a vhutshilo hawe hoṱhe. Khayo u a wana ndamulelo, khayo u a wana tsireledzo, kha heyi bugu u a wana mutakalo wawe woṱhe. Haleluya. Ndi ḓuvha ḽa vhuḓi musi ri fhano kha ḽa Tshidzivhe. Jesu wa Nazareta a tshi khou ri kha ḽa Tshidzivhe mbofholowo yo swika. Vhavenḓa vho vhuya vha wana independence nga 1979. Haleluya. A to vha mavhivhi. Havhaḽa vhane vha ita khwivho vha zwi ḓivha zwori ri a ya ra fhisa hezwiḽa zwe ra haḓa. Ndi lupfumo lune vhathu vha khou lu vhilimedza. Lupfumo lwone lwo fhelelaho kholu lune lwa vha ipfini ḽa Mudzimu. Ri a livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha masiari a ḓuvha heno. Hu na ṱhoho ine ya khou tshimbiliwa khayo ya uri na mutuka anga tonda hani nayo dzawe. Kha ri vule. Haleluya. Pisalema 119 verse 9. Ri vhale, muvhali a ri vhalele yone. Pisalema 119 verse 9. Na mutuka anga tonda ngani nayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱanutshele. Murendwa ndi iwe Yehova, mpfunze fhungo ḽau. Amen. Vha ḓivha ndi uri na musi wo ima afho u pfa u songo fanela, u tshi khou vhona zwa uri Mudzimu u khou ṱoḓa vhathu vha tshi vhuya hayani. Mara vhathu vho mu furalela. Hoyu ane vhone vha khou mu nyala vha mu vhona nga kuṅwe kuvhonele, ḓuvha ḽa u fhedzisela vha ḓo ḓa vha fhira tsini naye a tshi khou vha laṱa lwa lini na lini. Hangenoni o vha ṋea tshifhinga tsha uri vha mu ṱoḓe a tshi kha ḓi vha wa u wanala, vha mu vhidzelele a tshe tsini na vhone, ngauri vhathu vhashu tshikhathi tshi a swika tshine musi vho no vha kha dziṅwe dzinyimele, vho no vha kha kutirikota bede hafhaḽa zwibadela vhufhuli, vha tshi vho kokodza dzinguvho nga maṋo, zwanḓa zwi tshi tsha kona u fara, hu tshi khou bva muthu a sa fi, muthu a sa fi. Hoyo ane vhone vha khou mu lisa zwi sa ḽiwi, hoyo ane vhone vha khou mu tshimbidza dzi nḓila dzi sa tshimbiwi, muthu a sa fi. A thi ḓivhi tshifhinga tshine ra vha khatsho tsho vhifha vhathu vha. Pisalema 119 verse 9. Na mutuka anga tonda ngani nayo dzawe, na mufumakadzi anga tonda ngani nayo dzawe, na munna anga tonda ngani nayo dzawe, musidzana mutukana anga tonda ngani nayo dzawe. Ili ḽipfi ḽa u tonda ḽi khou amba mini na? Anga tonda ngani nayo dzawe? Ngauri hu na nayo dzine dza khou tshimbila hu sa tshimbiliwi hone, hu na nayo dzine dzine dza khou tshimbila hu sa iwi. Hu na ṋayo dzo faraho nḓila i si yone. Zwino muthu a nga lamulela hani hu vhutshilo hawe a tshi lamulela ṋayo dzawe, milenzhe yawe ya sa tshimbile dzi nḓila mmbi? A nga lamulela hani? Ngauri vhanna na vhafumakadzi vha khou tshimbila kha nḓila dzi si dzone, vhaṱhanga na vhasidzana vha khou tshimbila kha nḓila dzi si dzone, ngauri Sathane o vha phulela vhuḓilana fha shangoni. Vhuṅwe ndi vhuḓila ha vhuvhafha, vhuṅwe ndi vhuḓila ha vhupongwe, vhuṅwe ndi vhuḓila ha u tswa, vhuṅwe ndi vhuḓila u pwasha miṱa ya vhathu, vhuṅwe ndi u silinga. Zwino na muthu a nga lamulela hani hedzi ṋayo dzawe dzi si kande kha nḓila hedzi? Haleluya. Na muthu ka nga tonda ngani ṋayo dzawe? Nga u tevhedza zwe fhungo ḽa u langa. Haleluya. U tevhedza ndi u ita, u tevhedza ndi u tshila zwine fhungo ḽa Mudzimu ḽa khou amba zwone. Na fhungo ḽa Mudzimu ḽi khou amba mini? Ḽi ri hei muita zwivhi, ṱutshela nḓila heyo ya vhuvhi, u ḓe kha nḓila heyi ya u ya hayani, ngauri hu na gondo. Hune heḽi muprofita a tshi amba uri hu na gondo ḽo aṱamaho nḓila, ni a pfi nḓila khethwa, a i nga tshimbiliwi nga wa tshika. Ndi heyi yo u ya hayani. Ya u ya hayani a i na vhuvhi khayo. Ya u ya hayani a i na mazwifhi khayo. Ya u ya hayani a i na zwitshele khayo. Ndi nḓila ine muthu muṅwe na muṅwe u khou lavhelela u fara yone. Mbudziso ndi ya uri vhone vho fara nḓila ifhio, vha khou tshimbila kha ifhio, nayo dzavho dzi khou kanda kha kuḓilaḓe kwa u ya gai ha nnyi? Ngauri a huna nḓila i si na dzina, a huna nḓila i si na i sa swiki fhethu. Nḓila iṅwe na iṅwe i swika hune ya fhelela hone. Bivhili yanga i amba zwa uri hu na nḓila ine muthu a ri yo luga, hune ya yo fhelela hone ya yo vha ya lufu. Rine ri no dzula hangeini fhasi hangeini vhubvaḓuvha hanengei, ri tshi bva vhukhubi ri tshi livha ngeno, ri fara nḓila ine ya khou ri Tshidzivhe. Dzina ḽayo ipfi Tshidzivhe, i khou yo fhelela Tshidzivhe. Arali vhone vho fara ya vhuvhi, hune hune ya khou fhelela hone kha muṅwe muḓi u si tshena tshiseyo ni, u si na u lumelisana ni, u si na uri vhone vha ise tshanḓa, ndi muḓi wa vhuvhi hoyu une vhone vha khou tshila hafhanoni, vha khou ḓitakadza nga maanḓa. A muṱhangana u khou ḓitakadza nga shango, a musidzana na ene u khou ḓitakadza nga shango, mara nḓila yeneyo hu na hune ya yo guma hone. Haleluya. Hafho hune ya guma hone zwililoni na u shenganya maṋo, hune a u tshena return, a u tshena U-turn, wa vhuya wa dzhena khayo yone ine. Habe hezwi ro dzula nga u tou rali, ri tshaka mbili dza vhathu. Haleluya. Ro dzula ngo rali, hu na miḓi mivhili ine ra khou ya khayo. Hoyu muṅwe wa vhuvhili a si muḓi, ndi tshivhaso tsha u swielela mathuko. Vhathu vho bvaho shangoni vha songo luga. U ḓo vha isa gai Mudzimu? Ngori Mudzimu o rumela bugu ya u fhembeledza vhathu uri vha fhare nḓila kana gondo ḽo lugaho ḽa u vhuyelela Mudzimuni. Ndi tou vhaisala nga thangana heyi ntswa, vhana vhaṱuku kha tshifhinga tshino tsha u fhedzisela ndi yone vha khou gidima na shango. Ro ri tshi fhira afho makwarani mulovha, ha ri vhona iṅwe mboni khulwane nga maanḓa, zwa ṱanziela zwa uri muṋe wa shango iḽi u khou vhuya. Zwine mubebi arali a nga zwi vhona, a zwi vhoniwi nga mubebi o takalaho hezwo zwe ra zwi vhona afho makwarani mulovha ri tshi khou huma nga madekwana vhusiku. Thangane nga shango ḽo tou fara ḽo vhofha, ndi uri ndi zwivhotshwa, ndi zwibandidi zwiseleni. Na muthu ka nga tonda ngani na dza vho dzula ngo to ralo? Khaladzi anga, mukomana anga, miyanga, kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, na mutuka anga tonda ngani ṋayo dzawe? Na mufumakadzi anga tonda ngani ṋayo dzawe? Na musidzana anga tonda ngani ṋayo dzawe? Dzavho dzi khou tshimbila dzi tshi ya gai? Dzi tshi khou tshimbilela mini dzi tshi hanefho? Hu na dzine dza khou tshimbila dzi tshi ya ngangani ḓuvha na ḓuvha, havha na dzine dza khou tshimbila dzi tshi ya vhaporofitani ḓuvha na ḓuvha. Ende muporofita oyo no vha luṱanya na lushaka, mara vhone a vha zwi vhoni. Muporofita oyo no vha rea, u khou nyaga u vha dzhia vhone vha ṱutshela muṱa, mara a vha zwi vhoni. Na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Nga u a tevhedza zwe fhungo ḽa u lamba. Fhungo ḽine ra khou tshumaedza ndi ḽa u ṱutshela zwivhi. Haleluya. Ndi ḽa u bva zwivhini wa fhambana tshoṱhe na vhuvhi. Haleluya. Wa vhea fhasi wa furalela wa ṱutshela wa tevhela Jesu wa Nazareta. Haleluya. Ivangeli ya takadza nga maanḓa ngauri ri tshumedzo u hangwelwa zwivhi wa wana vhukhethwa na ndovhedzo ya maanḓa a muya mukhethwa. Haleluya. Wa funziwa zwa uri a huna hafha shangoni uri u kunde vhuvhi, u kunda vhuvhi fhedzi nga u hangwelwa zwivhi. Ro kereka, ra dzhena dzikereke, ra tshintsha ra bva kha ino ra ya kha ino. Nṋe nda dzhena dza ri 9 mara vhuvhini ndi songo bva nga ngomu hanefhaḽa vhasadzi vha khou dzhiwa hanefho nga ngomu kerekeni madzhasi ri khou ambara ri khou vha funza ri nga ngomu hanefhaḽa na vhuvhi na mutuka anga tonda ngani nayo dzawe. Haleluya. Ndi mbudziso heyo ine ya khou tea u swika kha muṅwe na muṅwe, phindulo ya hone ya vha nga phanḓa hanefho. Haleluya. Nga u a tevhedza zwe fhungo ḽa u lamba. Haleluya. A tevhedza zwe fhungo ḽa u ḽa amba, a ita zwe fhungo ḽa u ḽa amba, a tshila zwine fhungo ḽa amba. Mbudziso ndi ya uri vha khou tshila zwone na zwine fhungo ḽa amba. Arali ḽi tshi ri ṱutshela zwivhi u khou bvana zwivhini. Haleluya. Ee, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽa u ḽa amba. Tshifhinga ndi tshavhuḓi tsha uri ri tevhedze zwine fhungo ḽa Mudzimu ḽa amba. Verse 10. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga, nga mbilu yanga yoṱhe. Haleluya. Ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Ei, zwi a ḓifha mani u ṱoḓa Mudzimu nga mbilu yoṱhe, u tshi khou ṱoḓana na Mudzimu nga mbilu yoṱhe. Haleluya. Ndi uri u khou u ṱoḓa Mudzimu nga mbilu yoṱhe ndi musi wo furalela tshiṅwe na tshiṅwe, wo vhea fhasi vhuvhi, wo vhea zwoṱhe vhuvha fhasi, u tshi kereka, u tshi khou kereka wo fhelela nga mbilu yoṱhe. Mara vhone vha kereka musi, mara hafha gwakwani hu na wa gwakwani a sa ḓivhiwi hayani. A ḓivhiwi ni a tshi ḓa ndi muzwala hafha dzharaṱani, na musi vha tshi yo dala vha khou dala muzwala, mara vha kereka ndi vho Jeffro. Na mutuka anga tonda ngani nayo dzawe? Nga u a tevhedza zwine fhungo ḽa u lamba ya uri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Vhone vha khou ṱoḓa Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe na vha khou mu ṱoḓisa hani hoyu Mudzimu? Vha ḓivha arali vha nga vha na tshililo tsho lilela Mudzimu vha mu ṱoḓa, vhunga ipfi ḽawe ḽi tshi ri ṱoḓani Yehova a tshe wo wanala, mu vhidzeleleni a tshe tsini. Mutshinyi nga a laṱe nḓila dzawe a vhuyelele ha Jehova, ngauri u hangwela hawe ndi uhulu. Haleluya. Vha mu ṱoḓa nga mbilu yavho yoṱhe, na musi vho eḓela vha ḓo sokou wana miṱodzi i khou tevhuwa, ngauri vha khou ṱoḓa Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe. Uri vha tshile zwavhuḓi kha heḽi shango vha khou tea u vha na Mudzimu. Muthu a si na Mudzimu kha heḽi shango u khou shengela nga maanḓa. Haleluya. A u shengela nga maanḓa. Ri bva hanefho. Haleluya. Arali vha tshi khou nyaga u vhona tshengelo ine vha vha nayo, kha vha lavhelese vho dzula murunzini muṱani wavho nga masiari ḽi tshi khou fhisa, murunzi u khou ḓifhelela, ha gidima ṋowa i khou bva ḓakani ya swika hafha nga ngomu dzharaṱani ya vhone, yo pfa mufhiso hangei i khou gidima i khou ḓa hafha dzharaṱani ya vhone. Ndi uri a yo ngo tsha pfa mufhiso kha vhone ni, yo tou rumeliwa, yo pfa mufhiso hangei a i tsha wana u khuda, i khou nyaga u khuda, mara kha vhone a vha tsha ḓo eḓela, kha vhone a vha tsha ḓo dzulisea. A ḽi fanela uri ḽi tshi sala ḽi tshi kovhela, vhomaine vho no vhoniwa, vhaporofita vho no vhoniwa, vhaḽa vha dzia u tungula vho no vhoniwa, na vhafhio vho no ḓa, mavu o no hwaliwa, matombo na one na maḓi zwo no vhuya. Ho vhonala tshiṅwe tshithu tshi shushedzaho. Na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Nga u tevhedza zwine ipfi ḽa u ḽa amba zwone. Haleluya. Ipfi ḽine ḽa amba ḽi amba zwo ri Jesu ndi ene, ndi ene mulovha na ṋamusi na lini na lini, ndi ene khosi ya mahosi, ṅanga ya dziṅanga. A huna iṅwe ṅanga hafha shangoni, ndi Jesu a yethe. Hetshi tshine vha khou gidimela khatsho hai khona. Ee. Verse 10. Ipfi heḽi ḽi a ḓifha vhukuma, ḽo ḓa vhukati ha vhoriṋe nga Jesu wa Nazareta kha, kha, kha mushumo wonoyu wa vhaswa wa nga ngeno. Heḽi ḽipfi ḽi tshi khou ḓa, nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nditsha nda laṱa zwe wa, zwe, zwe wa laya. Haleluya. U songo nditsha, U songo nditsha nda laṱa zwe wa laya. Haleluya. Zwe Mudzimu a u laya, vha ḓivha arali vha sathu hangwelwa zwivhi vha khakhathini vhukuma. Vha khou tshimbila kha shango heḽi vha bofu, vha khou tshimbila shangoni heḽi vha tshi vhofhwa, vha tshi bandidi, vha sa vhoni. Vha nḓuni yavho mara vha bofu, vha nḓuni yavho mara magese vho laitha mara vha swiswini. Hezwi vha nga ngomu nḓuni yavho mavhone vho funga aso mara vha swiswini. Vhutshilo ha swiswini vhu a tambudza nga maanḓa. Ri bva khaho hone ho vhutshilo hafho swiswini. Ro vha tshi tshimbila na madzhasi mahulu, ro ambara dzigebisi, ro thivha maṱo, ri tshi khou vhutshila vhutshilo. A si phesheni heyo ine vha vhone vha vha kha, ndi mabunzi e ra bvula ra a laṱa, vhone vha dzhena khao vha vhori ro wana zwienda zwiswa. A si zwienda zwiswa, zwi khou nukha. Nga vha ḓe kha Jesu wa Nazareta a vha hangwele zwivhi. Hayo ro to laṱa, o no ri thambisa, o no ri netisa. Haleluya. Ee. Aya ndi uri a vhone arali vha tshi kha ḓi to ya ṅangani yo renga, riṋe ra sa rengi ra dogwa. Haleluya. Zwino vha nga si vha ḓo ri vhudza mini? Kha vha ḓe kha Jesu wa Nazareta, munna wa tshifhambano, munna wa mavhadzi zwanḓani, murengululi, mupfumeleli wa shango ḽoṱhe. Haleluya. Vha nga ya khaye vha ḓo wana u takala, vha nga ya khaye vha ḓo hangwelwa zwivhi. Haleluya. Upfi mudzumba zwe a tshinya ha vuledzi tshithu, hu hangwelwa ane a zwi bula zwi laṱa. Ndi ḓuvha ḽavhuḓi ṋamusi kha ḽa tshidzivhe, ri afha ri tshi khou ya phanḓa khosi tshi Mudzimu wanga ndo ita nga u sa ḓivha. Hapfi Mudzimu u ḓo litsha u humbula zwe vhathu vha ita vha sathu ḓivha. Zwino u khou laya shango ḽoṱhe uri ḽi rembuluwe. Haleluya. Vha ḓo mmangadza vhone vha khou salela mini? Habe u vha zwivhini vho ḓo salela nga maanḓa. Arali vhone vha kha ḓi ita zwivhi vho salela nga maanḓa. Ndi uri vha tonga muthu a re Joburg, riṋe ri Messina. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba. Haleluya. Vhone vho vhulunga mini mbiluni yavho? Ngauri hu na vhane vha vhulunga vhaṅwe nga ngomu dzimbiluni dzavho, uri hoyu muthu thi nga vhuyi nda amba naye u swika ndi tshi swika lufuni. He wena, kha vha vhulunge ipfi ḽa Mudzimu nga ngomu mbiluni yavho. Vhaṅwe vho vhulunga nga ngomu, ndi uri u vhulaya nga ngomu, vha ri hai ndi ḓo muwana. Ha zwimima fha zwi tshi ḓivha hone, idzi nala dzanga fha dzi tshi kona u pakata, ndi ḓo pakata nda itela henda. Kha vha vhulunge ipfi ḽa Mudzimu. Jesu u ya mangadza, o ri vhofholola he ra vha ro vhofhiwa ri si tsha ḓivha na zwo ri ḓo bvisa hani. Munna o vhofhiwaho u tshengeloni mani, ende vhone vho vhofhiwa nga munna wa tshiṱahadza. A vha vhoni na vhone vha khou ṱahala u ṱavhanya. Ndi munna wa tshiṱahadza. Mufumakadzi, mufumakadzi dzi lavhelese mani uri wo vhofhiwa nga munna wa tshiṱahadza. He musidzana, dzi lavhelese mani, wo vhofhiwa nga munna wa tshiṱahadza ane vha zwi vhona mmbya yo fara muvhuḓa i tshi khou tambisa, khou bubudza. Ndi Sathane o fara vhathu shangoni, ana ndavha navho ni u vha ṱahadza nga tshino na tshino. Hezwiḽa vhone vha tshi khou ri ndi uri ndi hone ro vhu fara zwavhuḓi. A i khona khonani yanga. Ḓo ṱala wa fhirwa na nga tshikoropo tsho vhewaho muṋangoni wa nnḓu. Ngo fariwa nga hoyu munna wa tshiṱadza. Mara hu na mulamuleli khoyo o swikaho shangoni, Jesu wa Nazareta, o ḓelaho u lamulela vhathu vhoṱhe kha nyimele heyo. Nga nnḓani ha hoyu muṱhangana a hu na iṅwe ndamulelo. Kereke a i lamuleli tshithu, vhafunzi a vha lamuleli tshithu, muthu ane a lamulela ndi Jesu wa Nazareta. Haleluya! Hone uḽa we a vhonala nga Paseka, nga Good Friday, a tshi gonya fhaḽa kha thanda ya tshifhambano, ndi ene mulamuleli, ndi ene ane ra khou amba ngaye kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi uri he he munna, he muṱangana, he musidzana, mufumakadzi, lavhelesa uri nayo dza iwe dzi tea u tondiwa nga hoyo muṱhangana, dzi tea uri hoyo muṱhangana a vhe ene ane a u laedza u tshimbila so i bva nga hei. Upfi nda pfa ipfi ḽine ḽa vha nga murahu hanga ḽisekene ḽiṱukuṱuku ḽi tshi ri hei nḓila ndi hei, fara hei. Ḽi to hevhedza ipfi ḽa hone ndi ḽa musi wo no vha na Jesu wa Nazareta, muṱhangana wa tshifhambano. Vha ḓivha vhathu vha Tshidzivhe no funiwa nga maanḓa nga khosi ya ṱoḓa u dala, i tshi ḓo dala kha muvhundu wonouno hu tshi khou tevhelelwa muṅwe, a ri ḓivhi uri ndi nnyi a no khou tevheleliwa, mara u hone. A ri ḓivhi zwa uri ndi nnyi a no khou nyaga u ambiwa naye, mara u hone. Haleluya! Ane a tea uri kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi a ri Jesu wa Nazareta khathutshele mani. Unge bovu Bartinomio ḽi tshi ri ḽi tshi khou vhudzisa ḽi tshi ri ndi nnyi uyo, hapfi ndi Jesu wa Nazareta u khou fhira. Ḽa ri mini? Hapfi Jesu wa Nazareta u khou fhira. Ḽa ri hei mashudu anga masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi maṱo o swika makolokoto maṱo ndo a wana. Ḽa vhe ḽa ri a maṱo ṋamusi ndo a wana mani. Ḽa ri Jesu wa Nazareta khathutshele. Havhaḽa vhathu vha na maṱo vha ri fhumula. Ḽa ri Jesu wa Nazareta khathutshele. Vhone vha ḓo vhudzisiwa vha khou dzhena ngei na getha vha khou ya gai afho havho vha marokho mahulu, kha vha humele murahu hangei, a vha tevheliwi havho. Matsina u khou litshisiwa vhutshilo vhu sa fheli, vhutshilo ha lini na lini. Haleluya! Bovu Bartinomio ḽa vhidzelela uri Jesu wa Nazareta khathutshele mani, ngauri ndi khou vhona maṱo kha Jesu. Vhone vha vhona mini kha Jesu masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi? Arali vha sa tou hangwelwa zwivhi, kha vha vhone u hangwelwa zwivhi kha Jesu wa Nazareta. Haleluya! A thi ri ni a nameliwa, vhaṅwe ni soko ri mahaḓa avho iwe a khou lemeliwa, no namelwa. Hu na tshiṱangana tshipfufhi tsho vha namelaho, tshiduna tsha swina tshine vha tshi lavhelesa tsha nga tsapa, vha ḓo shavha, vha ḓo gidima muṅwe mugidimo muhulwane nga maanḓa, ngauri munnayo we a dzula kha vhone hana askisini. Haleluya! Hezwi vhone vha tshi khou lwala, a hu na ofo kha Sathane. Haleluya! Kana vha khou hoṱola, kana vha na asma, kana vha na cancer, ndi ri vho eḓela hafhaḽa vhusiku, ngauri muṅwe na muṅwe muita zwivhi u na maka. Vhaṅwe vha na maka ya vhudakwa, vhaṅwe vha na maka ya u vhafha, vhaṅwe vha na maka ya u silinga, vhaṅwe vha na maka ya u luṱanya. Vha tshi ḓelwa hafhaḽani vho eḓela vhusiku, vhone vha mudzia u silinga. Sathane tshi tshi pengula nguvho tshi tshi ri tshi wana uri ha mudzia u silinga eḓela, tshi ri ei vuwa, vhathu vha khou loiwa nga nyingi. U vuwa a sa funi, unga vhunga a tshi nwa halwa a sa funi, a daha fola a sa funi, a ya pesha miṱa ya vhathu a sa funi, vha ya vha silinga vha sa funi, vha hula vha sa funi. Mara ṋamusi vho wana ndamulelo. Haleluya! Ee, vho wana ndamulelo ya Jesu wa Nazareta, o swika kana tshidzivhe. Haleluya! O ḓo lamulela muṅwe muṱangana, o ḓo lamulela muṅwe musidzana. Ya ri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Haleluya! Sa zwezwiḽa vha tshi ṱoḓa vhuvhi angeni, kha vha ṱoḓe Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe, vha ṱutshele vhuvhi, vha ṱoḓe Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe. Haleluya! Vha sina vha ri Mudzimu wanga ndi u ṱoḓa zwino, nkhangwele vhutshinyi hanga. Haleluya! Ri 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 dzhena ṱaḓulu nga u hangwelwa zwivhi, hai not nga ndovhedzoni. Ai a thi ri ro zwi pfa vhunzi havha vha tshi ri hafhaḽa ndovhedzoni hafhaḽa, he ndovhedzoni hafhaḽa. Ano vha dzia silinga vha lovhedzana musi ngafhala vha ḓi lovhedzana vha bva vha yo silinga vhoṱhe na vha dzia u hula vha lovhedza vha ḓi lovhedzana vha ḓi vha ḓi pfa vha yo hula vhoṱhe vha na vhuṱanzi vhone zwa uri zwi khou itea ende vha na vhuṱanzi vhone zwa uri ho u luga hone ra khou amba hafha vha thu wana tshiambaro vha natsho mara u luga vha naho kereke vha nayo mara u luga uho haleluya. Mashudu vhane vha tama u luga zwa nga nḓala na ṱhoho. Haleluya. Zwino ri fhano kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi khou pembeledzana uri ri ye kha hoyo muḓi, muḓi wa Mudzimu, muḓi wo lugiselwaho vhakundi vhoṱhe vhane vha ḓo kunda kha shango heḽino. Khono Davida a tshi khou amba hafha uri hey, na mutuka anga tonda ngani nayo dzawe nga u a ita u ita ndi u tshila ndi u tevhedza ndi u fhulufhedzea. Zwino ri a fhulufhedzea mara ri tshili zwone zwi sumba zwa uri a ri athu tonda nayo dza vhoriṋe. Haleluya. Arali nayo dzi kha ḓi gidimela vhuvhini a vhathu thoma na u tonda nayo dzavho. Haleluya. Mara zwino arali vhone vha sathu bebya nga huswa vha nga si kone u tonda nayo dzavho. Hu khou nyaga mbebo nga huswa u hangwelwa zwivhi ndi hone hune anga vha ita uri vha tshile zwone. Haleluya. Ngauri hoyu ane nṋe nda khou mu amba u ya mangadza mani a dzhena kha munna hai u ita zwimangadza. Nṋe aya maṱo anga o vha tshi tshimbila tshi vhona vhasadzi mara ori u dzhena kha nṋe aya maṱo anga a vha bofu nda nga baphanya kuya hayani ndi tshi vho mona mona dzharaṱani nda vhuya nda ya nda vhudzisa vhakegulu vhaṅwe vhane ro vha ri tshi kereka roṱhe uri na mara zwi khou itiswa ngani na vha ri mulandu nda ri haya maṱo anga a tsha vhona nda ndi tshi ya gambani nda vhona mara tsha vhona vha ri andi ivangeli ivangeli ya lugisa ivangeli ita uri u ḓifheliwe u tshi u nḓilani ndi uri u ḓo vha u khou imbelela dza dakalo u nḓilani u tshi khou humbula nga Jesu wa Nazareta hoyu we a u fhela. Haleluya. We a u rengulula vhupulini a vhuya gonya fhaḽa kha thanda ya tshifhambano na zwivhi zwau na mihwalo yau yoṱhe. Haleluya. Ndi u funa nga mbilu yanga yoṱhe Jehova. Haleluya. Ra vho tevhela Mudzimu. Haleluya. Ndo vha na khombo ye ya tea yo vha yo mphedzisa fhaḽa prison. Khombo ya goloi tshiḓiraivelo tshe tsha tsho tea tsho rwa hafha tsha bva nga murahu hafha tsha khothea nga haya maanḓa a ivangeli ayo. Haya maanḓa a ivangeli ayo ane a tsireledza tsireledzo yoṱhe i hafha. Vhone vha kha ḓi vhea muḓi vha ri vha khou vhea muḓi vho vhea nga delele vho fhuriwa ha vhewa khokho dza delele. Khokho ndi Jesu wa Nazareta. Haleluya. Vha vha ḓo tshimbila vha tshi nga ndau sa ḓivhi nyofho vha tshi khou tshimbila afho vha tshi imbelela dza dakalo nduri vha tshi khou imbelela vha tshi nga Jesu vha mu vhona phanḓa havho. Vha tshi khou ri Jesu ndi dzina ḽa hula murwa Mudzimu ḽa Mudzimu ḽiali ḽa ifhadzi inde vhedza vha mutendaho vha mutendaho. Vha pfi ya phanḓa hafhaḽa ya ri dzina iḽi ḽi na maanḓa. Dzina heḽi ḽi na a kanukisaho a nukisa aho na vhane na vhane vha vha isa vha nga fhodza ngalo fhodza. A si ṅanga ine ya vha nga vha fhodza, ndi dzina ḽa Jesu wa Nazareta. Ndi ḽone ḽine ḽa nga vha fhodza kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vhu nga vha vhu vhulwadze vhufhio, dzina heḽi ḽi nga vha fhodza. Vhu nga vha vhu vhulwadze vhufhio, dzina heḽi ḽi nga vha vhofholola. Ngauri arali vha vha na asma vho vhofhiwa vha tshibandidi tsha asma, asma vha i khotha, asma vha i losha. Arali vhone vha tshi vha muthu ane a khou vha na dwadze ḽo imaho ngauri, heḽo dwadze vhone vha phuli yaḽo ḽi a vha langa. Haleluya! U nga vhaṅwe no no tshintsha u vha madokotela avho iwe vhaṋe, ni vho tou ḓitshavha injection nga vho iwe vhaṋe. Mara hu na ḽiṅwe dzina ḽa Jesu wa Nazareta, dzina heḽi ḽi na maanḓa a kanukisaho nga maanḓa. Ḽi vhofholola munna vhupulini, ḽi vhofholola mufumakadzi vhuvhili, ḽa vhofholola musidzana vhuvhili. Heḽi dzina ra lu khou ḽi tenda, dzina ḽa Jesu wa Nazareta. Vho dzulela mini? Haleluya! Vhone vha gwadamela ṅanga, vha guma ṅanga, vha gwadamela marambo, vha khou litsha u gwadamela Jesu wa Nazareta. Haleluya! Ana ndi mini zwenezwo? Vha vhuya vha vha na kuvhidza murahu ha nnḓu kwa marambo a mbudzi, vho fhuriwa nga ṅanga. Upfi hai mme a vho ngo eḓela zwavhuḓi mavhiḓani, vha tea u vhuya afha hayani. Vha khou hafha hayani itiwa marambo a mbudzi. Na ni itani na? A thi ni Jesu wa Nazareta o fhano, o ḓo ni rengulula muvhini ya vhoiwe. Haleluya! Iyo mihungo ye na hunga, a thi ni Jesu ndi ene ṅanga ya kale, ndi ene ane a tea u vha ndinda muvhili, ni nga lindiwa nga luthambo wulu ya wulu. Mara Jesu wa Nazareta hone mulandu ndi mini? A thi ni Jesu wa Nazareta na muthu nga tonda ngani ṋayo dzawe nga u a tevhedza a ita zwine fhungo ḽa u lamba zwone. Mudzimu wa tshilidzi na bvumo Jesu wa Nazareta, nṋe ndo amba dzina ḽa nafha Mudzimu wanga, fhelekedzani ipfi ḽaṋu nga maḓembe, hangwelani zwivhi ni ṋee vhukhethwa na ndala dza maanḓa Muya Mukhethwa, vha lwalaho kha vha fhole Jesu wanga. Khou humbela Mudzimu wanga, tendani u fhelekedza ipfi ḽaṋu nga maḓembe, tendani nnyi na nnyi vha lifha, a swiki Ramaanḓaoṱhe kha u ḓitevhulela mbilu yau kha inwi. Jesu wanga ndi a livhuwa, zwi iteni ni tshi itela uri ni wane u khoḓiwa dzina ḽaṋu. Nga Jesu no khou vhuya swikale, ri a livhuwa. Amen. Dzinani ḽa Yesu. Hafha ri khou rabela ri tshi ri khotsi